claim clear prang munti pensi claim polote nangli e prang thang nat katora chitong te det si jongwan longji bonta thekser silam thek the te pham po saram the sonsi nangli jongsi matha the pen claim thap claim khru la pen ningje thap ningje pru polote nang me thang aphan si pham ka chitotlo Lasonsi, Karbi District Press Club of Karbi amaiphu Digonta Teron kedam tang jang mini phai cricket homarni thangnat kamunthi dam de penajok inut NE Karbi live asi o Chandra Singh Rongpi aphan kapreganim so pi pen kang ni rap chama mohor social media long ki jok phunsi Chandra Singh Rongpi aphan anong nu jok loblo Media chatai long nong no jo ponlo Bangso puthak Chandra Singh Rongpi ahokalia lampura difu police station along lam hoi pidam denlo Bangso puthak pupu aphanta thana long hangsi ahok pedalam inkrong insai si alam the lindunlo Seta isi kamang humemi alama bangke inut ningkaning ko isu se pherangkya cyclem det aphit anchot kalisi District Press Club of Karbi amaiphu man det aphit anta Digonta Teron methang media ethics an chichini ne detloma Athe inudanim sopi abir tapangdak ji pulote amohora bangke divek nangji lapen isi abir tapangdak ji pulote atia et tarli pamme nangji lapen ang theklong pamme aphisi birta chatalong pangdak nangji bonta Digonta Teron na pusona sai ke klema bangke ningkaning koi pherangkya sayamo ke klema bangke lai phong ke chok che pensi pherangkya mo kachini ne ang theksi klangdaklo Langdam lo pulote inura journalist pulote ham phang along abangke ke thek kerim pusi hok ponlo lapen ke theki ding atum anta manpeng pi ponlo lapen an parta journalist atum aphana bangke freedom to speech pilo bonta freedom to speech poaling le kalili kalang lang tok thabare da phan kali bang ka prega long pen arjudun long lok aling le ke tok nang ji kali pherang ki atum ta aron ateng ke thek pondo la so teng pensi dam nang ji birta pachitak nang ji bonta DPCKA amaiphu Digonta Teron bangke thangnat ethics kachelang le ajok thek ser silam thek thete pham pa saram thya long bangke pham along si cheman ronglo Digonta Teron laki journalist pusi chipu bom seta news ki toke WhatsApp along si tokchor lasi ahok pera journalist pulote newspaper kalite isi bak channel along pensi paklang nang ji pusi police station along lam thama ki dohut Chandra Singh Rongpi along alang liphan jongpon Kado kavya lam do analong Digonta Teron si ke chokche alam the raikom sai khya tuma hin pensitame jongpon penang ana pora lam lindun si alam patheonang nilo mati kordan ke palinang nilo pura abari ma pherang ki pukachi puwa bangphu Digonta Teron bang Chandra Singh Rongpi aphan diya kachohang pon kedam tang jangmipo ni phai 12 ni nili isi news investigate bom hala so news can investigate along any Karbi life a CEO Chandra Singh Rongpi aputhak sini investigate bom sitambe investigate bom hut tangte ko nili inudalo so phanta son chebam chom lo son paklang kondet si hala bange nili paklang kon bede nei polo bhul chi sikaro la bangke si hala nili investigate tangte ko pen la so amhor paklang kondet pagel nili la bangke bhul chi sikaro hala nili ke post tang an postame mama ke share dokok lute nonomat ke diletik petha nili News report KTV News